Halo semuanya, kenalin, aku Diva Natasha, NIM 061 dari kelas Teknik Presentasi Iklan A. Pada kesempatan kali ini aku akan bercerita tentang salah satu kejadian mistis yang mungkin pernah aku alamin dulu waktu SMK kelas 3 dan tepatnya di sekolah saat malam hari. Gimana kisahnya? Simak video ini sampai habis. Oke, kejadian itu berlangsung saat aku duduk di bangku kelas 3 SMK. Tepatnya pada saat kegiatan pembekalan dan pelantikan organisasi yang aku ikutin pada saat itu, yakni Rohis atau Kerohanian Islam. Acara pelantikan dan pembekalan ini dilaksanakan selama 2 hari 1 malam yang mengharuskan kami untuk menginap bersama di sekolah, tepatnya menginap di masjid sekolah. Hari pertama acara masih biasa aja, kita sebagai panitia masih bercanda-canda, perkenalan dengan para anggota-anggota baru dari Rohis itu tadi. Acara puncak terjadi pada malam hari, di mana di malam itu ada 2 acara penting yang harus diikuti oleh setiap anggota. Dan kami sebagai panitia otomatis harus mendampingi mereka dan menjadi panitia lah intinya di situ. Acara yang pertama yakni wawancara, di mana setiap peserta itu dikelompokkan menjadi beberapa kelompok yang harus muter ke pos-pos yang di situ itu juga ada panitia yang akan mewawancarai mereka dengan beberapa materi yang sudah persiapkan sebelumnya. Pos ini tersebar di seluruh penjuru sekolah. Ada kurang lebih 5 pos yang dimana itu tersebar di tiap-tiap penjuru. Kejadian pertama ini ada di pos yang berada di lapangan basket. Waktu itu di sekolahku itu lapangan basket ada di tengah-tengah antara kelas-kelas, sehingga memang lapangan basket ini adalah area terbuka di antara gedung-gedung yang mengelilinginya. Saat aku sebagai si acara yang saat itu memang tidak jaga di pos, tapi aku keliling sambil memantau keadaan. Saat tiba di pos lapangan basket, ya awalnya masih biasa aja, tapi tidak lama setelah saat kita ngobrol-ngobrol dengan panitia lain yang saat itu memang baru kosong, tidak ada peserta yang diwawancarai di situ, kita ngobrol biasa, ngobrol sana sini. Tiba-tiba salah satu temanku ada yang kayak mungkin dia melihat sesuatu yang gak aku lihat karena ekspresinya seperti ini. Tiba-tiba itu masih tidak terlalu menyeramkan. Kejadian yang paling menyeramkan ada di kegiatan inti kedua, yakni muhasabah. Muhasabah, para peserta itu ditutup matanya untuk diajak berkeliling ke sekolah dengan posisi tutup mata dan semua lampu di sekolah itu dimatikan. Hanya lampu masjid yang masih menyala. Awalnya kita mendampingi peserta yang ditutup matanya itu sambil saling memegang bahu satu sama lain. Kita dampingi, kita ajak mereka ke lapangan basket yang memang luas, sangat luas saat itu lapangan basketnya, karena selain dari lapangan basket itu juga menjadi lapangan untuk upacara, lapangan utama di sekolah. Kami mengarahkan peserta yang sedang ditutup mata itu tadi ke lapangan basket. Di situ masih tidak ada apa-apa, masih aman-aman aja. Mereka tutup mata sambil melantunkan doa Nabi Yunus dengan keras tentunya. Setelah mereka sampai di lapangan basket, kita pecah mereka,
sendirikan mereka sendiri-sendiri, jadi mereka merasa benar-benar sendirian di situ, padahal memang hanya kita beri jarak gitu antar pesertanya agar muhasabah ini benar-benar bisa mereka resapi. Tujuannya seperti itu, untuk menambah rasa sunyinya itu lampu-lampu di sekitar lapangan basket, bahkan di seluruh sekolah itu kita matikan peti. Nah, pada saat muhasabah itu kami sebagai panitia tentunya mendampingi peserta dan mungkin bisa dibilang mengawasi peserta sekiranya nanti ada yang tidak kuat atau pingsan dan sebagainya. Pada saat mengawasi ini, entah ini karena aku yang posisi sedang capek atau gimana, tapi di lantai 2 itu seperti melihat kelebetan-kelebetan warna putih dan warna hitam yang memang aku nggak tahu itu apa. Pada saat itu aku berpikir menenangkan diri aku, oh itu mungkin halusinasi aja sih, itu masih belum terlalu menyeramkan. Kejadian paling menyeramkan adalah saat setelah kegiatan muhasabah dan kegiatan pelantikan itu selesai, para peserta kembali ke masjid, sedangkan di situ kita masih sekitar 6-8 orang itu masih ada di situ panitia. Aku bersama keempat temanku dan ada juga panitia laki-laki. Aku bersama 4 teman perempuanku. Di situ kita masih ngobrol sambil beberes. Tiba-tiba di arah ruang 9 di dekat kafetaria itu ada suara seperti grubak. Kayak suaranya itu persis kayak kita naikin kursi ke meja, ludek gitu. Awalnya kita masih nggak terlalu ngeh, cuman diem bentar, terus kita kayak ngobrolin itu suara apa, itu suara apa, itu suara apa. Setelahnya malah ada suara lagi yang jauh lebih aneh menurut kami, karena memang suaranya itu seperti ada suara barang pecah dan suara meja yang ditumpuk kursi. Jadi suaranya itu kayak ada piring di atas meja yang kemudian ditimpuk sama kursi, perang gitu. Intinya kayak gitulah. Dan itu kita nggak tahu suara apa, karena memang ruangan kafetaria, ruangan semuanya itu ditutup, benar-benar ditutup, tidak ada yang masuk gitu. Walaupun suara kucing, ya itu nggak terjadi berulang kali gitu, karena itu terjadi sekitar 3 kali. Yang pertama kali itu nggak ada suara piring pecah, yang kedua itu kayak ada suara piring pecahnya itu, dan yang ketiga itu bersamaan gitu, kayak 2 kali perang. Kita tatap-tatapan dong, ada apa nih. Terus kita memutuskan untuk kembali ke masjid, dan paginya kita cek kafetaria maupun ke ruang 9, tidak ada yang pecah sama sekali, tidak ada yang, dan bahkan kursi itu ada di bawah, nggak di atas meja. Jadi tadi malam itu suara apa? Itu yang masih aku bingung sampai sekarang. Ya mungkin menurut aku sih mereka hanya ingin bermain, berkenalan sama kita, sama anak-anak. Jadi ya itulah mungkin kejadian yang gak akan bisa aku lupain sampai nantinya gitu, karena memang itu adalah kejadian yang menurut aku cukup membuktikan bahwa memang sekolah itu pada saat malam hari memiliki suasana yang berbeda, karena kan sekolah hanya aktif di siang hari, sedangkan malam harinya itu kosong, dibiarkan kosong seperti itu. Oke, mungkin sekian cerita singkat dari saya yang ternyata juga cukup lama ceritanya, karena memang runtutan kejadian itu masih benar-benar teringat jelas di benak saya, di otak saya, karena memang menurut saya itu kayak itu adalah kejadian yang horor yang pertama kali yang mungkin aku rasakan secara langsung. Ya mungkin sekian dari aku.
ada kurang lebihnya mohon maaf. Billahi sabil haq wastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you guys.